Jibril, karangan Alamah Al-Muhaqqiq Ad-Da'i ilallah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit. Bab waktu-waktu solat, muka surat 106. Disyaratkan bagi sah solat ialah mengetahui dengan yakin maksud masuknya waktu solat atau berdasarkan sangkaannya dengan berijtihad. Barang siapa yang tidak tahu masuk waktunya, maka wajib atasnya untuk berijtihad, yakni berusaha bersungguh-sungguh supaya mengetahuinya dengan petunjuk-petunjuk yang ada. Dan harus baginya untuk berpandukan tukang azan yang siqah, yakni yang dipercayai, yang mengetahui waktu-waktu solat. Sesiapa yang bersolat dalam keadaan syak, yakni tidak meyakini masuknya waktu, maka solatnya tidak sah, yakni walaupun waktunya sudah masuk. Masuknya waktu zuhur dengan tergelincir matahari daripada pusat pertengahan langit ke arah barat, sehinggalah bayang-bayang semua benda menjadi sama panjang dengan benda asalnya, tidak termasuk bayang-bayang ketika matahari berada di istiwa, yakni pusat pertengahan langit. Kemudian dengannya lah, iaitu dengan bayang-bayang semua benda menjadi sama panjang dengan benda asalnya, tidak termasuk bayang-bayang ketika matahari berada di istiwa. Masuknya waktu asar sehinggalah tenggelamnya matahari. Kemudian dengannya lah, iaitu dengan tenggelam matahari, masuk waktu maghrib sehinggalah hilangnya syafaq, yakni cahaya kemerah-merahan mengikut pendapat yang al-azhar, yakni terkuat. Dan dengannya lah, iaitu hilangnya syafaq kemerah-merahan, masuknya waktu isyak sehinggalah muncul fajar sadiq yang terpancar secara melintang. Dan dengannya lah, iaitu muncul fajar sadiq yang terpancar secara melintang, masuk waktu subuh sehingga terbitnya matahari. Dan haram melewatkan solat sehingga ditunaikannya sebahagian solat keluar dari waktunya tanpa ada keuzuran yang dibenarkan syarak. Tidak mendapat keuzuran melainkan dengan sebab tidur sebelum masuk waktunya, atau tidur setelah masuk waktu sedangkan dia telah menyuruh seseorang yang dipercayai untuk mengejutkannya sebelum keluarnya waktu solat, dengan sebab lupa dan dengan sebab dipaksa, serta dengan sebab jamak menghimpun solat pada waktu yang berikutnya dalam pemusafiran. Dalam sebuah hadis menyebutkan, barang siapa yang menghimpunkan antara dua solat, iaitu melewatkan solat yang pertama sehingga ditunaikan pada waktu kedua tanpa ada sebarang keuzuran, maka dia telah datang akan pintu yang besar dari dosa-dosa besar. Riwayat Imam At-Tirmidzi. Naam. Syekh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit menjelaskan tentang waktu-waktunya salat. Hal ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, "Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Sesungguhnya salat itu kepada orang-orang yang beriman kewajiban yang berwaktu. Maksudnya salat itu mempunyai waktu. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda ketika ditanya, "Ya Rasulullah, amal perbuatan apa yang paling baik?" Nabi bersabda, "Salat tepat pada waktunya atau pada awal waktunya." Di antara penafsiran yang ditafsirkan oleh para ulama berkenaan ancaman kepada orang yang mengabaikan salat daripada awal waktunya sehingga tidak tersisa kepada salat itu kecuali waktu yang cukup sahaja, dengan ancaman al-wail, yakni celaka. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Celaka orang yang salat, atau neraka wail bagi orang yang salat, yaitu mereka yang sahun, yang mengakhirkan salat daripada awal waktunya, yakni dengan sengaja. Maka dengan demikian salat dilakukan tepat kepada waktunya. Baginda Rasulullah menerima kewajiban salat dari Allah Subhanahu wa taala setelah kembali ke dunia. Baru Jibril datang mengajarkan kepada Nabi cara salat dan waktu salat, yakni awalnya datang pada awal waktu, yang kemudian datang pada akhir waktu untuk memberitahukan jarak waktu antara satu salat dengan salat yang lain. Oleh sebab itu didetailkan oleh para ulama tentang waktu-waktunya salat.
Oleh kerana salat itu berwaktu, maka wajib kepada orang yang akan salat tahu waktu salat masuk atau tidak. Dan tidak sah salat seseorang bila mana dia ragu-ragu tentang waktu salat sudah masuk atau tidak. Bila mana keragu-raguan itu masih kekal kepadanya saat dia salat, tidak sah salatnya, disebabkan tidak ada ketetapan dan keyakinan akan salat yang dilakukan sudah masuk waktunya, sementara salat tidak boleh dilakukan kecuali dengan waktu yang dikhaskan untuk salat tersebut. Akan tetapi bila mana seseorang tidak tahu waktu salat, baik disebabkan oleh kerana gelap atau kerana mendung, atau seseorang itu berada di dalam penjara dan tidak nampak matahari, maka dalam hal ini dia hendaklah berijtihad. Peluang untuk berijtihad yakni berusaha mencari tahu waktu salat sudah masuk atau tidak, baik itu melalui jam tangan ataupun melalui kalau mendung umpamanya melihat kepada cahaya yang jauh, ataupun bertanya kepada orang lain. Itu bahagian daripada usaha untuk berijtihad. Bila mana sudah yakin kalau waktu salat itu dengan ijtihadnya masuk atau sudah masuk, maka hendaklah dia salat dan salatnya adalah sah setelah dia berijtihad. Oleh hadza dalam hadis dalam bab ini ditekankan tentang pentingnya seseorang bila mana salat mengetahui akan masuknya waktu as-salat. Disebutkan waktu zuhur bila tergelincir matahari setelah tegak berada di atas. Itu waktu ketika tegak di atas namanya istiwa. Ketika sudah mula condong dan bayangan manusia itu nampak ke pinggir, kalau matahari tengah di atas, bayangan manusia terus di bawah. Jadi macam tak nampak bayangan ke kiri ataupun ke kanan. Tapi bila mana sudah mulai condong akan nampak bayangan manusia itu. Itu sudah masuk waktu zuhur. Sekarang senang dah, tekan saja dalam internet, Google apa semua, waktu solat Kuala Lumpur dan Putrajaya. Senang je boleh dapat tahu. Kalau mengikut yang biasa, normalnya adalah lihat daripada bayangan manusia. Sampai waktu zuhur itu bayangan manusia sama rata dengan tingginya dengan manusia itu sendiri. Bila mana sudah lebih bayangan itu lebih daripada bayangannya 2 kali ganda, maknanya dia sudah masuk waktu asar. Dan sampai waktu asar itu terbenam matahari. Bermula dengan terbenamnya matahari, bermulalah masuk waktu maghrib. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Tunaikan salat bermula daripada matahari condong sampai terbenamnya matahari, dan juga waktu fajar. Sesungguhnya waktu fajar adalah disaksikan yakni oleh para malaikat. Allah sendiri memberikan detail di dalam Al-Quranul Karim tentang waktu salat. Hanya detailnya waktu salat di dalam Al-Quran hanya disebutkan 3 sahaja. Yang pertama adalah waktu zuhur dan asar dianggap satu waktu. Yang kedua maghrib dan isya dianggap satu waktu. Yang ketiga adalah waktu fajar, yaitu berasingan daripada zuhur dan asar serta maghrib dan juga isya. Ayat yang menceritakan tentang salat yang 5 waktu tetapi disebutkan oleh Allah 3 waktu mempunyai beberapa hikmah. Yang pertama adalah agar supaya kita di dalam memahami ayat tidak dapat melepaskan diri daripada tafsiran dan penjelasan daripada Nabi SAW. Kerana waktu salat walaupun disebutkan oleh Allah 3 waktu yang merangkumi zuhur dan asar 1 waktu, maghrib dan isya 1 waktu serta subuh 1 waktu, adalah diperincikan oleh Nabi SAW melalui pengajaran yang ditunjukkan oleh Jibril kepada Nabi tentang waktu, bila masuk dan bila selesai pada zuhur, pada juga asar, maghrib dan juga al-isya. Ini Al-Quran menyebutkan 3 waktu untuk kita melihat kepada perinciannya daripada Nabi, yakni tidak boleh bergantung kepada Quran sahaja tanpa melihat perinciannya kepada Nabi.
Dengan begitu kita melihat juga di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kita untuk salat sahaja. Tetapi tidak ada perintah di situ, tidak ada penjelasan dari Allah bagaimana kita nak salat. Adakah mula daripada sujud dulu, atau mula daripada berdiri dulu, atau rukuk dulu, atau takbiratul ihram terlebih dahulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan zakat, tetapi Allah tidak menyebutkan berapa nisabnya, berapa bahagiannya yang mesti dikeluarkan, masanya bila, apa saja yang mesti disebutkan, dizakatkan, kecuali sebahagian sahaja secara general disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Demikian juga tentang haji. Maka kesemua kewajiban-kewajiban yang ada di dalam Al-Quran dalam bentuk perintah, detailnya, perinciannya adalah kepada Nabi SAW. Dengan demikian Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika meletakkan perintah general dalam ayat mesti merujuk perinciannya kepada Nabi SAW. Ini hikmah yang pertama kenapa Allah sebutkan 3 waktu salat. Hikmahnya tadi saya sebutkan yang pertama. Yang kedua, hikmah daripada kenapa Allah hanya menyebutkan 3 waktu di dalam salat yang 5 kali sehari adalah isyarat dari Allah akan adanya waktu-waktu yang diperbolehkan oleh Allah untuk menggabungkan yang tidak boleh digabungkan pada waktu yang lain. Allah menyebutkan zuhur dengan asar satu waktu, isyarat bahwasanya seseorang boleh mencantumkan salat zuhur dengan asar bila mana berada dalam keadaan musafir, bila mana berada dalam keadaan perang atau takut, bila mana berada dalam keadaan sakit, sebagaimana perkara ini didetailkan oleh ulama fiqh. Demikian juga maghrib dengan isya dalam satu waktu, karena boleh mencantumkan keduanya dengan keuzuran-keuzuran yang tadi saya sebutkan. Adapun fajar berasingan daripada zuhur, berasingan daripada maghrib dengan isya, karena ianya hanya sendiri mempunyai waktu. Dengan demikian Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan 3 untuk memberikan isyarat bahwasanya ada salat-salat yang boleh digabungkan. Adapun waktu maghrib bermula daripada terbenam matahari sampai hilangnya asyafaq al-ahmar, yakni hilangnya mega merah. Waktu isya adalah daripada hilangnya mega merah sampai terbitnya waktu fajar shadiq, dan waktu subuh adalah bermula daripada fajar shadiq sampai terbitnya matahari. Waktu-waktu ini walaupun nampaknya panjang pada isya, nampaknya panjang pada zuhur, nampaknya panjang pada asar, dan nampaknya agak panjang pada subuh ataupun kepada maghrib, keutamaannya melakukan solat-solat tadi pada awal waktunya. Oleh sebab itu mereka para ulama mengagihkan setiap solat kepada 5 waktu dalam satu waktu itu. Zuhur, waktu solat zuhur ada namanya waktu fadilah, waktu utama. Ada waktu namanya waktu khiyar, pilihan. Ada waktu namanya waktu yang makruh. Ada waktu namanya waktu yang haram. Waktu fadilah adalah yang utama. Bila mana zuhur masuk, agaknya kalau seseorang selepas masuk waktu zuhur pergi ambil wudu, salat 2 rakaat qabliyah ataupun 4 rakaat, kemudian waktu salat zuhur dibuat dengan zikirnya, lalu salat ba'diyah, masa yang diperlukan untuk melakukan kesemuanya itu dinamakan waktu fadilah. Katalah kalau orang perlu solat qabliyah, solat zuhur, zikirnya dan ba'diyahnya serta masa wuduknya diperlukan lebih kurang 20 menit, maka waktu fadilah untuk solat zuhur itu adalah 20 menit pertama setelah masuknya waktu. Setelah itu baru waktu khiyar, waktu pilihan, yakni waktu sa'ah yang orang boleh memilih. Kemudian waktu namanya waktu karahah. Waktu karahah adalah waktu yang ngam-ngam dengan waktu salat itu sendiri, yang kalau selesai daripada salatnya akan masuk waktu yang akan datang. Dan waktu yang haram artinya waktu yang tak tersisa pada salat itu kecuali hanya beberapa rakaat sahaja, yang sebahagian rakaat yang lain akan masuk pada waktu yang lain. Seperti orang yang salat zuhur selepas 2 rakaat masuk waktu asar. Ini waktu namanya waktu yang haram, walaupun masih dikatakan ada dalam solat itu, akan tetapi mengakhirkan sampai tak cukup waktu. Waktu tersebut namanya waktu
muharram. Demikian juga asar, maghrib dan juga isya serta subuh. Dan disebutkan oleh Syekh di sini tentang orang yang dia diuzurkan bila mana tertinggal daripada salat dengan beberapa sebab yang diterima oleh syarak, yang kalau tidak maka akan dianggap melakukan satu perkara yang dosa dengan mengabaikan salat. Uzur itu bila mana disebabkan oleh kerana tidur. Orang tertidur tak salat, maka dalam hal ini dia tak berdosa. Dengan syarat tidurnya itu adalah sebelum masuk waktu. Yang kedua, tidurnya itu yakin dia kalau tidur sebelum waktu dan terlewat, dalam hal ini diuzurkan daripada salat yang tertinggal karena tidurnya, dengan syarat tidak menjadi satu kebiasaan dah dekat waktu baru tidur. Ini namanya sengaja dia tak nak salat tepat pada waktunya. Kalau tidur selepas masuk waktu, dia boleh tidur dan akan dianggap uzur bila mana terlepas salat pada waktu yang dia tidur selepas masuk waktu, dengan syarat bila mana dia yakin ketika tidur dia akan bangkit sebelum waktu habis. Katalah keletihan sangat, tak larat untuk salat dan dia akan tidur, dan dia yakin dia akan bangkit sebelum masuk waktu salat. Dia akan tidur 15 menit contohnya, dan dia yakin dah biasa macam tu. Maka dalam hal ini kalau terlepas maka akan dianggap sebagai satu keuzuran. Atau kalau dia tertidur atau dia tidur setelah masuk waktu, dia dah pesan kepada ahli keluarganya, bangkitkan aku. Maka kalau terlepas juga sudah dibangkitkan tak bangkit, maka dalam hal ini pun juga termasuk bahagian daripada keuzuran. Faham Tom? Yang ketiga adalah bila mana dipaksa untuk tidak salat, dan paksaannya adalah dia tak boleh lawan. Kalau anaknya mengatakan, abah janganlah salat, kemudian ini paksaan yang dia boleh lawan, maka disesuaikan paksaan kepada orang yang tak boleh salat bila mana dia tak boleh mengelak, seperti dengan senjata di atas, ataupun orangnya yang memaksa mempunyai kekuatan yang luar biasa. Maka dalam hal ini terlepas pun juga tidak dianggap sebagai satu dosa, tetap juga wajib untuk mengqadha. Yang terakhir adalah bila mana menjamak salat, yakni menggabungkan salat dalam jamak. Maknanya pada waktu itu dia tak salat, tapi karena dia jamak maka tidak dianggap sebagai satu dosa bila mana dengan sebab-sebab yang diperbolehkan dalam syarak. Wallahu ta'ala